Tin, sakao tin rwui nai, bera tin rwui, khub naithok khlaiwi bono mairum rwjakha. Ayo, chwla, bwrwi. O bo tong khoroknwi je borok. O wngbo khe tongnai khe bo khe kusu. Madui rwnai. Bo khe oroni no. Eklavya ni, bo taklai college o hamnai khe. Do, do, do. Aphuru rogo chwng chubanai, nwng ta uanadi. Nwng sudu buphuru borti wngna nang, abo sini chwngno saklai ri chini oro. Chini local leader tongo, Sumanto song tongo. Chini chairman Juris tongo, Jemnis tongo, chini vice chairman Bekereng tongo. Hwnkhe chwng norok jokhono chwngno sao, chwng ja mansak tei se thumlaiwi, ontoto chwrairokno borti khaina bagwi chwng ja nangmani chwng bebosta khainai. Ontoto abo chwng tini belai kheno kha kammani chini Borkathal kamini chini takhuk Bisurai kwbangma sal romwi sak hamya, tabuk khai himwi bo manjaliya. Nukhungo bo simi si ajinai, chwrai bo haino taklai 12 final khlaio. Bwrwima, hoito taklai porikha wngbo wngya bo college o hapnai, tai kaisa bo madhyamik rwnai bini bwsla. Khe emon ekta obostha, kono kheto jomi bo kwrwi ja, bebsa banijyo bo kwrwi. Nai nai mani khub kosto khai bo tongjago. Hwnkhe bono chubanani bagwi chini Borkathal village ni hoite chini Tipra Mothani wngwi bono khairogwi, bini family no khairogwi chwng kisa rang bono yapharkha. Bithi bwrai chathung. Ebong chwng to sorkari babe to chubai manya kuno, hai phano chini yago ja tongmani chwng bono chubalaikha. Hwnkhe chini o amchaini chini kha gwnang chini takhuk MDC Runal nobo chwng sahoka, bo phaiwi bobo chuba phainai, bo bini onyo program tongo, bo phaimaliya. Boni bagwi ang jotto lukurokno omtwi rokno no konya muchungo, chini kwbangma para rogo kulum kwsangjak, machaya manwngya, himwi manya, sak hamya, doctor o thangmaya omo COVID-19 corona virus ni karone. Omo twi borok rokno jotono kha gwnang rok chubanani belai kheno nango. Oboni bagwi chwng tini ja manmani chwng oro chubalaikha, chini oro chairman Juris Debbarma, vice chairman Binoy Debbarma, chini oroni sthaniyo neta Sumanto Debbarma, tai oro je chwng tongnai rok phailaikha. Boni bagwi ontoto chwng Kaitorni thani bo duainai, surinai, bini sak dakti dakti hamwi bachathung. Saboni twi dulmung bai obo tini omtwi hai khe chubajakha? Obo to chini Borkathal amchaini village committee ni chubama baino. Obono bongni twi dulma baino, borokni chaitokma baino tini aswk jora twi bono chwng chubai mankha. Kami amchai rogo sak hamya kwbangma jaga no tongo. Je Simna amchai, tabuk Tokmakari, omtwi hai kami rogo thangwi nwngkhe chubana ta sir? Ang to thanai salnwi salthamni swkang nini oro chwng tamo hwnwi bono twi Matia o kaisa naikha. Aro bo chwng chubakha, nok bo tang rwnai o masni bisingo no. Aboni loge buma bupha kwrwi khoroktham nukhungni chwrairokno bo haino nok tangnai chwng 15 tarikni bisingo no. Chwng rang ya bai bono nok pura nok tang rwnai 15 tariko joto manwi ready khaibaikha. Aboni loge loge chwng tini bo haino chini o Munda duita family, khoroknwi Anil bai Mukesh, Rajesh borokno chwng chubakha, nok tangwi rikha. Aboni loge loge thanai Bijoy Debbarma bini totra twi se hama phai tongo. Bono bo ang thangwi ja manmani ang chubaikha. Aboni loge loge Suchitra hwnwi bwrwi masa bisina klaijak. Bo hwnkhe Sorot Chaudhary ni, bono bo chubaikha. Gusamurani khoroksa chini takhuk bobo himaya bono thangwi naikha. Bono doctor o twlangna bagwi. Abo hai khe chwng Surendra Para, yango Obiram Para hwnjago, Sorot Chaudhary ni bini nogo thangkha. Borokno nairina bagwi chwng chesta khlai tongo. Omo hai khe joto prai elaka o jekhane khobor mankha, chwng aro thangkha. Ebong jekhane chwng khobor manjak tabuk bo thangmaya kho, chwng thangwi ja manmani borokno rwnani bagwi ang o elakani MDC hisabe, o elakani prakton, je chuksak, prakton MLA hisabe ang ja mansak chini je yago je tongmani chwng borokno chubanai. Hambai.